Diolch ni wedi o. Diolch yn edio Dduw am gyfle arall i ddod yma ger dy fron ac i ni'n cyflwyno'n hamser i ti ac yn gofyn i ti bresynoli dy hun yma neu'n plith. Nertha ni arweiniau ni nawr yn ein haddolir. Ni'n gofyn ein ôl trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gwnewch chi ddechrau trwy ganu'r emyn rhif 95. Ti Iesu frenin ne fanwylid i am Duw yn eitha pell o di fy nhad mewn aniel wlad rwy'n byw. Emyn rhif 95 gen i sefyll i'w chanu. Croeso'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd 'na luniaeth ysgafn drws nesaf yn y neuadd. Fe fydd ein cwrdd gweddi misol cael ei gynnal ar y dryden nos Iau o'r mis sef Medi'r 20fed. Fydd y hoedfa nesaf pnawn sydd am hanner awr wedi 3. Ar wrth i ni gymryd y casgliad gan i ganu tra'r ein heistedd emyn rhif 450. 450.
darlleniad o'r salmau, Salm 27. Salm 27. Yr arglwydd yw fy ngoleuni am hiachawdwriaeth rhag pwy yr ofnaf, yr arglwydd yw nerth fy mywyd rhag pwy y dychrynaf. Pan nesaodd yr hydrigionus sef yng ngwrthwynebwyr am gelynion i'm herbyn i fwyta fy nghnawd hwyad am gwyddasant ac asyrthiasant. Pe gwersyllau llu im herbyn, nid ofnaf yng nghalon. Pe cyfodau cad im herbyn, yn hyn mi afyddaf hyderus. Un peth oedd ei syfais i gan yr arglwydd, hynny geisiaf, sef caffael trigo yn hi yr arglwydd holl y ddyddiau fy mywyd, i edrych ar brydferthwch yr arglwydd ac i ymofyn yn ei deml. Canis yn y dydd blin ym Cuddio o fewn ei babell, yn yr gelfa ei babell ym Cuddio, a'r graig ym cyfyd i. Ac yn awr y dyrcha efef ymhen goruwch fy ngelynion o'm hamgylch, am hynny ar y berthaf yn ei babell ef ebyrt gorfoledd, canaf ie canmolaf yr arglwydd, cliw o arglwydd, fy llyferydd pan lefwyf, trigarha hefyd wrthyf a gwrando arnaf. Pan ddywedaist, ceisiwch fy wyneb, fy nghalon a ddywedodd wrthyt, dy wyneb a geisiaf o arglwydd. Na chuddiad y wyneb oddi wrthyf, na fwrw ymaid y was mewn soriant, fy nghymorth fiost, na ad fi ac na wrthod fi o ddiw fy iachawdwriaeth. Pan yw fy nhad a mam yn fy ngwrthod yr arglwydd am derbyn, disg i mi dy ffordd arglwydd ac arwain fi ar hyd llwybrau uniondeb oherwydd fy ngelynion. Na ddyro fi i fyny ewyllus fy ngelynion, cynnes gau dystion a'r rhai a droddant drawster ac yfodasant i'm herbyn. Di ffygiaswn pe na chredaswn weled a ioni'r arglwydd yn hir y rhai byw. Disgwyl wrth yr arglwydd, ymwr ola, ac efe anerthad y galon, disgwyl meddaf wrth yr arglwydd. Bydde bendit Duw ar ei air sanctaidd ef. Gyda'ch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn ei tinwedd eto Dduw am gyfle arall i ddod ger dy fron o flaen orseddfainc sydd yn orseddfainc o ras, ac i ni yn diolch i ti ac yn canu dy glodydd mae Duw graslon wyt ti ac dy fod wedi darparu ffordd iachawdwriaeth, ffordd sydd yn ein galluogi ni i ddod ger dy fron, gan nad oes modd i ni ddod i'th gwmni di yn ein heiddiannau ni'n hunan, ond i ni yn gallu dod trwy heiddiannau dy fab ein gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly ni yn sefyll wrth flaen fel pechaduriaid, ond fel pechaduriaid sydd wedi ei golchi'n lan, sydd wedi ei maddau, sydd wedi gorchuddio a chlogin cyfiawnder yr arglwydd Iesu Grist ei hun. Ac felly o Dduw i ni yn dod yn gwybod mae plant i ti ydym, ath fod yn dadnefol i ni, ath fod yn gofalu am dano ni fel y mae bugail yn gofalu am ei braidd. Ac felly ni yn hyderus yn dod i'th gwmni di unwaith eto yn fach ei nifer o Dduw yn y wlad hon, gwlad sydd wedi profi cymaint dros y blynyddoedd ac eto sydd wedi troi chefn yn llwyr ar dy air di bellach. Ac o Dduw i ni yn tristau wrth weld cyflwr ein gwlad ni, ond eto i ni yn llawenhau ein bod ni yn gallu dod fel plant yn dod i'w tad ac yn gwybod y fod ti nid yn unig yn dad drosom, ond y fod ti yn Dduw sydd yn holl alluog, yn holl wybodus, yn holl bwerus. Ac felly y mae'r holl fydysawd yn dy ddwylo di ac fod yr holl ragluniaethau wedi drefnu ohono ti. Ac felly ni yn gallu llawenhau beth bynnag yw'r amgylchiadau allanol, i ni yn gallu llawenhau fod y cyfan yn dy ofal di, ac i ni felly yn diolch i ti ein bod yn gallu llawenhau am y gorffennol ar hyn sydd wedi ei rhoed i ni eisoes, ond wrth i ni wynebu'r dyfodol sydd yn ansicr i'r lygad, ond eto o Dduw i'r enaid yma'r fath sicrwydd, yma'r fath gadernid gan ein bod yng Nghrist Iesu. Ac felly o Dduw i ni yn gofyn i ti, i rhoed y ffydd hwnnw i ni, i ddisgwyl pethau mawr ohono ti, i alw ar dy enw, i drigarhau wrthym unwaith eto. O Dduw i ni yn gofyn i ti ddod lawr arnom, i dywallt ysbryd arnom, i weithio yn ein plith, i weithio'r gwaith nad ydym ni'n gallu ei wneud. O Dduw i ni yn ddiolchgar am y fraint o gyhoeddi dy air, ond os nad yw dy ysbryd i yma, os nad yw dy ysbryd i yn bendithio ac yn gweithio, yna o Dduw ofer yw'r cyfan. Ond os wyt ti ar waith, yna mae pob dim yn bosib.
Mae'r amhosibl yn dod yn bosibl. Ac felly ni yn llawenhau ac yn edrych ymlaen at bob un oedfa, bob un cyfle o Dduw i ni yn gweddio byddwn ni yn dyheu am cael bod yn dydi, yn ymwybodol o Dduw os yn colli un oedfa, un cyfle i wrando ar dair di. Efallai mai dyna fydd yr oedfa y byd ysbryd i yn dod lawr yn nerth yr holl alluog ei hun. O Dduw, gad i ni i ddod ac i fod yn ddiolchgar am bob un cyfle, ond o hefyd o Dduw i feddwl am y posibiliadau dy fod ti yn mynd i ddychwelyd un plith. Ac i ni yn gofyn mai heddi fydd y dydd pan y byddyd yn ymweld ath blant. I ni'n gofyn mai nawr y fydd yr awr y byddyd yn ymweld ath blant. O Dduw, i ni'n ymwybodol am gynulleidfawdd ar hyd a lled y byd, cynulleidfawdd mawr ac nifer fawr yn dod i wrando, ac ambell waith yn meddwl mai dyna yw'r mannau y byddyd yn ymweld â nhw. Ond i ni hefyd yn sylweddoli, rwyt ti'n gallu ymweld a lle fel hwn hefyd, nifer fach, ond i ni yn dyheu am dy bresenoldeb. Dyma yw ein dymuniad ni o Dduw i brofi o'th gwmniaeth di yma ni'n plith, ac y byddi di yn cael yr holl fawl a'r clod. I ni yn gofyn o Dduw i ti ddod i symud yn ein plith, y bydd un oed un enaid yn dod i gredu ac i edifarhau ac i bwyso ar waith, ar fywyd, ar farwolaeth ac ar waith yr arglwydd Iesu. Ter felly gweithio, bendithia, diogelan hamser yma nawr. I ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gadewch ni ganu emyn rhif 272, tyred ysbryd yr addewid o'r uchelder pur i lawr. 272 gen i sefyll i'w chanu.
Byddai'n testyn o'r salmau, Salm 27 ar 5 adnod. Salm 27 ar 5 adnod. Canis yn y dydd blin ym Cuddio, o fewn i babell, yn i'r gelfau babell ym Cuddio, a'r graig ym cyfyd i. Ar ddechrau'r salm, mae yna wers holl bwysig. Yr adnod gyntaf, yr arglwydd yw fy ngoleuni am hiachawdwriaeth. Rhag pwy yr ofnaf, yr arglwydd yw nerth fy mywyd, rhag pwy y dychrynaf. Nawr, mae'r rhagenw personol, y gair bach yna, fy, yn air y dylen fyfyrio arni yn gyson. Fe ddylen ni fod yn manteisio ar bob cyfle i ofyn y cwestiwn i ni. A yw'r gair hwnnw yn berthnasol i ni. Gair sydd yn wers i bob un ohonom ni yma i weld pa le ydym yn sefyll yn ysbrydol. Neu a yw yr arglwydd yn arglwydd i ni. A fydd yn ein cydnabod yn rhagwyddoldeb. Fel rhai y mae yn ei hadnabod. Fel defaid ei braidd. A fydd yn y dydd ofnadw hwnnw, dydd mawr hwnnw, ar ddiwedd amser. A fydd yr arglwydd yn ein hadnabod ni fel un o'i ddefaid ef, un o'i bobl ef. A dyn ni nawr yn gallu dweud fel yn Salm 23 yr adnod gyntaf, yr arglwydd yw fy migael, ni bydd eisiau arnaf. Mae'r geiriau yma yn llithro oddi ar y tafod mor aml yn dydynt. Ac eto i gyd mor berthnasol, hawdd iawn yw peidio personoli neges. Mae e mor rhwydd, siwr fod, y peth rhwydda yn y byd i'w wneud. Y peth cyntaf i ni yn i'w wneud i beidio personoli rhywbeth yw i beidio gwrando. Dyna fel arfer sydd yn digwydd, mae mor rhwydd yn diwedd. Dwi gallu bod yn arbenigwr ar peidio gwrando. Dwi ddim yn anodd. Mae'n hawdd mynd i freuddwyd. Mae'n hawdd edrych allan trwy'r ffenest neu beth bynnag, neu hyd yn oed edrych ar y pulpud, ar y pregethwr, ac yn clywed y geiriau, clywed y sain, ac eto gyd heb wrando ar yr un gair. Mae mor rhwydd, dwi wedi wneud e, a chi siwr fod wedi wneud e, ac mae'n rhywbeth i ni gallu llithro mewn iddo fe, i ni gallu wneud e yn anymwybodol, heb sylweddoli be ni'n wneud. Ond mae rhai wrth gwrs yn ei wneud yn fwriadol, yn setlo lawr ar ddechrau oedfa, ac yn penderfynu peidio gwrando. Ond hyd yn oed, os yn mentro gwrando, fe fydd yr un drwg yn dod ar ein traws ni ac yn helpu ni yn yr achos ac yn dod ar rhyw atgof i ni. Ac yn ni'n cofio rhywbeth ac yna mae chwarter awr di mynd. Chwarter awr o'r oedfa. Does dim sawl chwarter awr i gael mewn oedfa bregethu. 2 neu 3. Ddim yn aml mae'n mynd dros hynny nag yw e. 45 munud chydig bach drosodd efallai. Ac mae chwarter awr yn gallu mynd felly. A chi wedi colli 1 pwynt cyfan. A mae mor rhwydd i beidio gwrando. Ac felly mae'n rhwydd iawn i beidio personoli neges, achos gallu dweud, na i ddim gwrando na fe, na i ddim ystyried y peth, na i feddwl am rhywbeth arall. Ond wedyn, mor rhwydd yw ar wahân i hynny, fe all rhywun bregethu neges, a bod ni ddim yn meddwl bod yn berthnasol i ni. Yn meddwl bod yn berthnasol i rhywun arall, ond nid i ni. Dydy'r pregethwr ddim yn pregethu i fi, nag yw. Dwi'n iawn. Ac yna wrth gwrs mae yna rhai eraill yn gwrthod gwrando ac yn meddwl dyw hwn ddim yn berthnasol i neb. Ac felly ddim hyd yn oed a diddordeb yn unrhyw beth. Mae mor hwydd yn diwe i beidio cymryd y neges yn bersonol. Y peth rhwydda yw gadael i sain yr efengil fynd o un glist i'r llall. I ni'n ei weld e bob sil, bron bob oedfa. I ni'n ei weld e. I chi'n gallu gweld fel petai yn bosib i chi weld e'n gorfforol, yn weledol, petai yn bosib i weld y geiriau yn hedfan trwy'r awyr fan hyn, ac yn dod i'r glist a mas yn o'r ochr arall. Bod e ddim yn digwydd, i ni ddim yn gweld y geiriau yn dod mas o'r glist arall, ond dyna fel mae'n edrych, allai ddweud chi, petawn ni'n gallu cael y geiriau i ddisgrifio, y geiriau mynd mewn o un glist i'r llall, mi fyddwn ni'n trio. Ond dyna beth yw e, ni'n weld e, ni'n gweld ar yr wyneb, ni'n gallu gweld, dydw i ddim yn gwrando, dydw i ddim eisiau gwrando, neu dydw i ddim yn mynd i edrych ar y neges yma'n bersonol i fi, mae ei rhywun arall. Dwi'n iawn, diolch yn fawr. Diolch yn fawr iawn am y neges yna, ond does dim eisiau fi feddwl am hwnna i fi fy hunan. Mae beth rhwydda. Mor bwysig yw ystyried y materion yma yn bersonol. Y mae tynged tragwyddol yr enaid yn y fantol.
I rywun sydd wedi gwneud proffes ers 20 mlynedd, 30 o flynyddoedd, 40 o flynyddoedd, hanner canrif, 60, 70 mlynedd. Tybiwn ni, y mae'r saint dwi'n nabod, sydd wedi gwneud proffes ers 70 mlynedd, sydd yn ffyddlon i bob un dim, rheina yw'r bobl sydd yn cwestiynu hunan ac yn gofyn, falle ar ddechrau'r oed fa, yw yr arglwydd yn arglwydd i mi. Ac mae pawb yn gwybod i fod e. Ac maen nhw ar sicrwydd hynny, ond maen nhw dal yn chwilio'r enaid. Ac eto i gyd chi'n gweld rhai efallai sydd wedi gwneud rhyw broffes cyffleus. Blwyddyn fach, 2 flynedd. A byth yn ystyried y peth. Wel, mae yna sicrwydd yn does. Ond nid sicrwydd beiblaidd, mae yna rhyw gadernid bydol yn ei proffes. Mae'n frawychus, mae yn codi dychryn. Yn enwedig pan mae tynged tragwyddol yr enaid yn y fantol. Dydyn ni ddim yn sôn am i ni eisiau profi i bobl ble ni'n sefyll. Be ni am wybod yw, ydw i yn iawn? Ydw i wedi profi iachawdwriaeth, gwir iachawdwriaeth? Ydw i'n blentyn yr arglwydd? Neu ydw i wedi gwneud rhyw broffes bach cyfleus a mae'r blynyddoedd i'n mynd heibio a dwi wedi chwarae'r rhan o fod yn Gristion efengylaeth. Ac eto gyd, dyw'r profiad ddim yna. Os oes yna unrhyw fater sydd yn bwysig treulio amser i'w ystyried, dyma fe, mae hwn yn fwy pwysig na unrhyw beth. Ydym ni wedi profi gwirionedd y geiriau yma drosom ni yn hunan yn bersonol. Yr arglwydd yw fy ngoleuni. Yw e? Wel, yn gyntaf, hoffwn i edrych ar y goleuni yma disgrifir yn y salm. Yna'r cyddfan yma yn y 5 adnod ac yna'r graig hefyd yn yr adnod honno. Wel, yn gyntaf, y goleuni, y disgrifir, yr arglwydd yw fy ngoleuni am iachawdwriaeth, rhag pwy yr ofnaf, yr arglwydd yw nerth y mywyd, rhag pwy y dychrynaf. Wel, dyna chi ddisgrifiad. Mae'n ddisgrifiad o ragflaenydd iachawdwriaeth, y goleuni yma, cyn iachawdwriaeth. Beth sydd yn wir o bob un? Beth sydd yn wir o bob un cyn iddyn nhw ddod i gredu? A'r hyn sydd yn wir cyn iddyn nhw ddod i gredu yw'r tywyllwch yma. Sef canlyniad cwymp, canlyniad pechod yw tywyllwch, a mae tywyllwch, o'n i'n diwe, yn amddifadu ni o gymaint. Ond y broblem eto yw, pa mor aml ydyn ni wedi ystyried difrifoldeb tywyllwch. Mae eto yn rhywbeth sydd yn gallu llithroddi ar y dafod, ac i ni ddim yn ystyried pa mor erchyll yw tywyllwch. Mae tywyllwch yn amddifadu pobl o gymaint. Os nad oes goleuni, yna mae yna tywyllwch. Ac os oes yna tywyllwch, mae'r tywyllwch yna'n peri i ni methu gweld, efallai, prydferthwch sydd o'n cwmpas ni. Dychmygwch petai'n dywyll trwy'r amser. Dychmygwch y byd yma, petai Duw ddim wedi creu'r haul. Fyddwch chi'n gweld y lleuad, na fyddwch? Fyddwch chi ddim yn gweld y ser. Sydd yn adlewyrchu goleunu'r haul, fyddwch chi'n mynd i weld e. Felly bydde dim byd yn yr awyr, bydde fe'n gwbl dywyll, ac os ych chi erioed. Dwi'n cofio blynyddoedd yn ôl mynd i ddinas Mawddwy, ac nid yn aros yn y fferm, ond fferm oedd yn gysylltiedig gyda'r fferm yn dinas Mawddwy, ond oedd e'n bellach mewn. Ac mi'n cofio pan eithon ni'r gwely, a diffodd y golau. Sa i wedi dychryn gymaint yn fy mywyd i. Nid oherwydd ofn y tywyllwch, ond sylweddoli beth mae dallineb fel. Achos oedd cymylau yn yr awyr yn osod honno, dim lleuad, dim ser, dim goleadau stryd, doedd dim goleadau tu fas i'r fferm di, milltiroedd cyn bod chi'n gweld bwthyn neu di arall, doedd dim un golau ymlaen yn unlle. A pan o'ch chi'n diffodd y golau, doeddech chi ddim yn gallu gweld eich llaw. O'ch chi'n gallu gweld dim. Oedd e'n erchyll. Bron iawn, o'ch chi eisiau roi yn yr oes yma, chi'n plygio'ch ffôn mewn, a mae hwnna roi mymryn olau i chi. Digon olau i chi weld bod chi ddim yn ddall, a digon olau i chi gallu gweld rhywbeth yn yr ystafell. Ond pa mae e'n dywyll, mae e'n erchyll. A be mae e'n golygu yw, dydych chi ddim yn gallu gweld prydferthwch. Chi'n gallu gweld dim os yw hi'n dywyll. Ac os gai gario ymlaen am yr ardal, dwi'n newydd sôn amdano, dinas Mawddwy, dyna chi, un o'r ardaloedd prydferthaf y byd sy'n y fod. Os ych chi erioed, dwi'n cofio aros mewn rhyw lle a cael bwyd, ac yn edrych lawr y cwm, ac yn edrych dros y bryniau a'r mynyddoedd a'r coedwigoedd. Wel, oedd yr olygfa mwyaf anhygol chi erioed wedi weld. Ond dwi ddim yn golygu dim yn y nos. Gallech chi fod yn unrhyw le yn y nos.
Pydach chi'n gyrru, os chi erioed wedi, a dwi wedi gwneud nhw'n canodd y weithiau, gyrru o Gaerdydd i'r Gogledd, ac i ni wedi gwneud yn hwyr yn y nos. Gadael tua 9 o'r gloch, a cyrraedd tua 1 neu 2 yn y bore. Lla ddweud hyn oeddech chi, yma'r daith yn ddiflas. Does dim prydferthwch i weld. Gole stryd chi'n gweld pafin, concrit, ar y llawr. Chi'n gweld goleadau, falle, am chydig, a wedi mynd diflannu. Cloddiau gyda goleadau'r car, nag i chi'n gweld. Chi ddim yn gweld y bryniau, chi ddim yn gweld y mynyddoedd. Chi ddim yn gweld afonydd, chi ddim yn gweld llynnoedd. Chi ddim yn gweld dim un bryn, chi ddim yn gweld dim un coedwig. Os ych chi'n mynd ar hyd ochr Aberystwyth, welwch chi mor arfordir, welwch chi mor môr. Byddwch chi'n gweld y môr hyd yn oed. Chi ddim yn gweld, falle byddwch chi'n clywed os yw'r ffenest lawr. Newch chi ddim hyd yn oed clywed na gweld na dim byd. Chi ddim yn gweld dim prydferthwch yn y nos. Mae'r tywyllwch yn erchyll. Mae'n dynistio'r cyfan. Os chi'n gyrru ganol dinas yn y nos, dychmygwch holl goleadau wedi diffodd, petai dim pŵer trydanol, a bod y goleadau, a chi'n meddwl, dyma un o'r dinasoedd prydferthaf y byd, oedd chi'n mynd i, sa'n gwybod ble, bydda chi'n mynd i Baris neu rhywle. A sa'i roed i bod yna, ond nôl beth dwi'n deall, mae fod yn brydferth, ond dychmygwch chi petai noson dywyll, dim lleiad, dim goleadau, trydan lawr, fyddwch chi gallu fod yn rhywle, lle chi fod yn un o'r strydoedd cymoedd y de yma yng Nghymru. Fyddwch chi'n callach. Chi'n gallu gweld dim. Mae'n dywyll am holl adeiladau yma. Bydda rwy'n yn dweud wrthych chi, beth am yr adeiladau pert, welwch chi, weles i ddim. Pam? Wel, oedd y trydan lawr, a weles i ddim. Dyna i chi amddifadu pan i chi yn y tywyllwch. Mae'n beryglus hefyd. Os ych chi mewn lle tywyll ac mae'n rhyw angen fawr ar gyfwng, chi angen cyrraedd rhyw le yn arbennig. Nid bod fi'n nawr dwi'n meddwl am y peth, yn dinas mawddwy ddigwyddodd hwn hefyd. Torodd y car lawr. Torodd y car lawr ac o'n i ar y ffordd nôl i'r fferm, o tua 4 ohono ni. Lla'n dweud wrthych chi, oedd e tua milltir a hanner dyn ni gerdded. O ran ni adael y car ochr y stryd, oedd e wedi marw'n llwyr. A doedd dim un ffyrdd o leini, dim ffonau symudol dyddiau hynny. Ac roedd rhaid i ni fynd cam wrth gam ar hyd y lonydd yn gweld ble oedd y clawdd. Oedd ni'n gallu gweld y clawdd, oedd hi mor dywyll. Ac allan ni wedi baglu dros carreg neu twll yn y ddeiar, neu fod yn diweddu lan yn y clawdd, neu os oedd yna ddibyn bach, doedden ni ddim yn gwybod. Milltir a hanner o gerdded nes bod ni'n gweld y fferm di yn y pellter, oedd e'n erchyll. Mae'n beryglus. Chi ddim yn gallu darganfod y ffordd i chi ar goll. Chi ddim yn gallu cyrraedd pen y daith yn ddiogel, neu mae yna beryg o hynny. Gall damwain erchyll ddigwydd yn hawdd os chi methu gweld. Ond mae bod yn y tywyllwch yn ysbrydol. Chi'n gwybod beth, os oedd hwnna'n ddigon erchyll, a'r colli allan ar y brydferthwch, a'r peryg i chi ynddi, yn ysbrydol mae e cryn dipyn waith. Pan i chi ddim yn gwybod unrhyw beth am faterion yr enaid. Pan i chi ddim yn gallu dirnad unrhyw beth ysbrydol. Pan i chi methu gwerthfarogi creadigaeth Duw fel ag y dylsem. Efallai dim ond ar lefel cnawdol gellir gwerthfarogi. Machlud hael, wel gafon ni chydig o ddyddiau i ffwrdd. Ac os ydych chi'n gweld yn lluniau ni rhywbryd o'r machlud hael welon ni, mae'n anhygol. A beth oedd wedi ddiddorol, peth o'n i wedi gallu gofyn i gwahanol bobl o'n cwmpas, beth mae'r machlud yna'n golygu i chi? Awyr las i ddechrau. Ac yna yr haul yn mynd lawr, ac yn mynd lawr, ac yn mynd lawr. Ac yn troi'n goch llwyr. Ac yn adlewyrchu ar draws y môr. Ac yna o'n i'n gallu cyfri fe gyfro ni yn y dŵr, haul yn mynd lawr. 30 eiliad, 32 oedd e, 32 eiliad, o'n i'n gweld e ac fe ath e. Nawr i'r byd, beth mae'n golygu? Wel, dyna chi cyd-ddigwyddiad rhyfeddol pan fuodd yr ffrwydiad anferthol. I ni'n ddiolchgar am y ffrwydiad sydd ddim wedi digwydd. Fod ar hap digwydd bod wedi peri fod yr haul a'r ddeiar ac popeth sydd yn cilch droi ac yn y blaen, a fod e'n gallu edrych mor bert. Ond i'r Cristion, oedd e'n gallu eistedd yna, sefyll yna ac yn edrych arno fe, ac yn gweld dyna i chi creadigaeth Duw.
Ac am bod gan yr enaid golau iachawdwriaeth, mae'n gallu gweld rhyfeddod y greadigaeth. Dyw'r byd ddim yn gallu gweld rhyfeddod y greadigaeth. Dyn nhw ddim yn gallu weld e fel ni'n ei weld. Maen nhw'n ei weld e, ond dyn nhw'n mynd i weld e'n llawn. I ni'n gallu weld e'n ei lawn e. Mae'r greadigaeth yn rhyfeddol. Mae'n brydferth, ac i'r Cristion mae'n gallu weld e. Ond mae'n golygu cymaint mwy. Ond hyn sydd yn frawychus am y tywyllwch yw y mwynhad ag gan y sawl arodia ynddo. Mae hwn un o'n fwy brawychus. Dydyn nhw ddim yn gwerthfawrogi'r prydferthwch, ond hefyd dyn nhw'n gallu gweld rhyfeddol iachawdwriaeth. Ond hefyd, maen nhw hyd yn oed yn mwynhau bod yn ddall. Hwna sydd yn drist. Pan i chi'n gweld nhw yn mwynhau y tywyllwch maen nhw ynddi. Ac fwy na hynny, maen nhw'n cysau y goleuni nad sydd yn eiddo iddynt. Mae yna gariad tuag at y tywyllwch a chasineb tuag at y goleuni. Mae cymdeithas, edrychwch chi ar unrhyw elfen o gymdeithas, dyna welwch chi. Y maen nhw'n casau'r goleuni ac yn caru'r tywyllwch maen nhw ynddi. Ac felly mae'r tywyllwch yn mynd yn fwy tywyll fyth iddyn nhw. Mae'r tywyllwch yma'r byd ynddo. Ond yr hyn a gawn fan hyn yw'r disgrifiad o'r sawl y mae'r arglwydd yn oleuni iddynt. Dyma beth sydd fan hyn. Y mae goleuni yr efengyl efallai yn dod fel toriad y wawr. Ond ydyw e? Ydych chi wedi gweld toriad y wawr? Mae hwnna'n anoddach. Mae'n haws gweld machlud haul, ond mae toriad y wawr chydig bach yn anoddach, os mae chi ddeffro'n gynnar. Ond os ych chi erioed wedi gweld toriad y wawr, mae e eto yn rhywbeth sydd yn anhygol, ble'r oedd na dywyllwch. Ac nawr mae'r goleuni yn dechrau dod. Ac chi nawr yn gallu gweld siap y tir efallai. Os ych chi allan yn y wlad, chi'n gweld y mynyddoedd, chi'n dechrau gweld siap y tir. Mae'n anodd i weld, ond mae'n dechrau dod. Chi'n gweld y gwahaniaeth rhwng yr awyr a'r ddeiar a'r copa'r mynydd. Ac yna mae'n fwy a fwy o leini'n dod nawr. Chi'n gweld y gwair ar y mynydd. A chi'n gweld mwy a mwy. Chi'n gweld y defaid ar y mynydd. Ac yna chi'n gweld popeth erbyn tua 7 o'r gloch. Mae popeth yn glir. Mae'r toriad o. Ond dyna beth mae fel. Mae'n dechrau goleuo. A mae'r enaid yn dechrau sylwi'r cyflwr yr oedd ynddi. Dyma beth sy'n digwydd i'r Cristion. Pa mae'r arglwydd yn oleuni iddo. Mae e mewn tywyllwch. Ond yna mae'r goleuni yn dechrau gwawrio. Ac mae'n dechrau gweld. Mae'n dechrau deall mwy o'r hyn y pregethir amdano. Nawr mae'n gweld yr holl beryglon sydd o gwmpas. Nawr yr oedd e'n cysau'r pregethwr am rybuddio. Ond nawr mae'n dechrau gweld pam roedd y pregethwr yn rhybuddio. Mae'n nod yn diwedd, chi'n gweld pobl dros y blynyddoedd sydd ddim yn licio'r gwirionedd. A dyn nhw'n licio pregethu am fydolrwydd ac am bechod. Ac maen nhw'n cyhyddo chi o bob math o bethau. Ond chi'n gwybod beth chi'n dyheu amdano. Yw'r dydd y bydd goleuni'r iachawdwriaeth ar efengyl yn goleuo arnyn nhw. A maen nhw'n deall pam roedd y pregethwr yn rybuddio pam. Ac mae'n beryglus i chi. Ond dyma beth sy'n digwydd pan mae'r ysbryd glân ar waith. Maen nhw'n dechrau, mae'r goleuni yn dechrau gwawrio. Ac maen nhw'n dechrau deall y peryglon. A maen gweld y peryg i'r enaid. Dyna pam oedd y pregethwr yn pregethu felly. Gallai'r enaid faglu a syrthio i golledigaeth. Ond yn fwy, nawr mae'n dechrau gweld prydferthwch sydd o'i gwmpas. Mae yna ddwy rhannedd yma'n does. Mae'r goleuni yn goleio'r tywyllwch. Ac nawr ych chi'n gweld y peryglon sydd o'ch cwmpas chi. A nawr ych chi'n gweld pa mor dywyll oedd y tywyllwch. A nawr ych chi'n gweld pa mor erchyll oedd y tywyllwch. Ond nawr mae yna fwy na hynny, does? Mae'r elfen yno, a mae'n para am gyfnod. Wel, mae'n para am oes. Pan ych chi'n gweld pechod am beth yw e. Ond mae'n mynd ymellach. Mae'r goleuni yma hyd yn oed yn fwy rhyfeddol. Mae goleuni'r efengyl nawr yn peri bod chi'n gweld y prydferthwch sydd o'ch cwmpas chi. Chi'n dechrau deall mwy am yr efengyl. Ac yn rhyfeddu mwy, yr arglwydd yw fy ngoleuni am llachawdwriaeth. Dyna i chi adeg rhyfeddol, pan yn dod yn ymwybodol o'r gyflwr tywyll yr enaid, yna goleuni yn dechrau llywyrchu ac yn dod i weld a deall arwydd y cad yr arglwydd Iesu Grist ar y groes. Chi wedi clywed filoedd o weithiau, falle? Ond am y tro cyntaf mae'r goleuni wedi goleuo ac chi'n dechrau gweld Iesu Grist ar y groes a'i fywyd. Chi'n gweld ei fywyd e. Chi nawr yn deall beth yw bywyd perffaith.
Pan ych chi wedi gweld eich pechod chi, nawr ych chi wedi gweld Crist a'i fywyd perffaith ef. O, ych chi'n rhyfeddu ac ych chi mwynhau clywed amdano fe. Ych chi ddim yn gallu cael digon ohono fe. Chi'n dyheu am clywed, o, na fyddwch chi'n pregethu mwy am hwn, am yr un sydd yn berffaith ac yn lan ac yn llawn goleuni. Ac yna chi'n gweld y groes sydd yn darlun erchyll o drist. Mae yna rhywbeth tywyll am y groes, ond dyw e ddim yn tywyllwch, achos beth ych chi'n cael yn y groes yw rhywbeth o goleuni rhyfeddol. Mi fydda'r byd yn galw'r groes yn rhywbeth tywyll. Ac mae'r holl angylion dieflig o gwmpas. Mae Satan ei hun yn gwmpas yn meddwl ei fod e wedi gorchfeg i'r Iesu. Ond yng nghanol y tywyllwch sydd o'n gwmpas, beth sydd yna? Goleuni llachar. Iesu, y goleuni mwyaf ar y groes. Mae'r groes yn fater llawn golau. Pam? Achos dyna ble dalodd e'r pris iachawdwriaeth. Ac yna mae'r enaid sydd nawr wedi deffro, yr enaid sydd wedi gweld yr goleuni yma, ac mae'n dod mewn, a mae wedi gweld ei bechod, ac nawr mae'n gweld Crist, a mae wedi gweld yr hyn a wnaeth e drosto. Mae'n gweld y perffeithrwydd, y sancteiddrwydd yn llywyrchu, yn disgleirio. Mae'n gweld ei ras, ei drigaredd, ei gariad, ei dosturi, a mae hyn oll yn disgleirio. Gyda mae'r enaid yn gweld y gwaed yn llifo. Gynghynt methu gweld y gwaed yn llifo. Wel, yn sicr ddim yn gweld y gwaed yn llifo fel unrhyw beth o bwys, ond nawr mae hyd yn oed gweld gwaed Crist yn llifo oddi ar ei gorff, lawr y groes i'r llawr, y mae hyn yn oleuni llwyr i'r enaid, achos mae'n gwybod mai dyma'r ffordd y talodd Crist y pris am ein iachawdwriaeth ni. Ac felly mae'r goleuni yma yn rhyfeddol. I chi nawr yn cael golau i weld y prydferthwch yma. O'r blaen roedd e'n rhywbeth o'ch chi'n gwybod yn eich pen, ond nawr mae'n rhywbeth sydd wedi cymryd dros yr enaid yn llwyr. Fod yr Iesu o'i wir fodd wedi rhoi o'i fywyd trosom. Iddo agor ffynon mwyn i ni cael ein golchi'n lan. Dyna oleuni a ddaw o'r Iesu. Ac yna daw goleuni ymwybyddiaeth o heddwch a Duw a bywyd trygwyddo. Mae hwnna'n dod ar ryw oleuni rhyfeddol. Fod trwy'r hyn mae'r Iesu wedi wneud drosom ni. Bod yna heddwch yn dod rhwng ni a Duw ac heddwch cydwybod. Ac i ni nawr yn cael golwg a dragwyddoldeb. Gynt o'n i methu weld e. Ond nawr mae'r goleuni yma wedi rhoi golwg i ni a dragwyddoldeb. Bod tragwyddoldeb nefoedd yn eiddo i ni. Mae dyna yw diwedd ein taith. A hyn oll oherwydd ffynhonnell goleuni yr arglwydd Iesu Grist. Gai ofyn i chi. A yw yr arglwydd Iesu Grist yn oleuni a iachawdwriaeth i chi? A yw e felly i chi? Wel, gyda chi ni symud ymlaen. Cuddfan. Adnod 5, canes yn y dydd blin cuddio o fewn i babell. Yn i'r gelfa i babell cuddio. A'r graig cyfyd i. Un o'r pethau mae'r enaid yn ei weld gyntaf pan daw goleuni Crist a draws yr enaid yw'r ymwybyddiaeth o'i bechod ac felly o farn Duw. Ond nid yw hwnna wir? Ac o'r diwedd mae'r enaid yn gweld ei bechod am hyn y Duw. Ond pan yn y cyfnod cychwynnol yma, yn yr eiliadau cyn dod i gredu efallai, pan mae newydd i weld e, pan mae'r geiniog wedi syrthio fel bethau, pan mae e wedi cael yr ymwybyddiaeth o'i bechod a'i ddifrifoldeb ac fod e wedi torri cyfraith Duw, ac felly bod yna tebol ger bron yr holl alluog, a bod yna farn yn dod. Ond pan daw y cyfnod cychwynnol yma, heb brofi o lawenydd y goleuni eto, pan mae'r goleuni yn uwcholeio ei bechod, ei gyflwr a'i dynged, ac felly yn raddol fe ddaw ofnau'r bedd yn fwy o reality. Fe ddaw ofn y farn, fe ddaw ofn y felltith, fe ddaw ofn digofaint y tad ar yr enaid. Nawr mae hwn yn gallu bod dros gyfnod o amser, fe all fod mewn un oedfa, pan mae'r enaid yn sylweddoli yn syth, fod na ddigofaint, bod na farn. Ac nawr mae'n gweld ei fod yn heiddi'r digofaint yma'r gosb. A nid yw mwyach yn cwestiynu'r farn, ond nawr mae'n ofni'r farn. Ac nawr mae'r enaid yn crio pa beth aw na fi.
Ond dyna yw'r rhyfeddod y goleuni. Mae'r goleuni wedi dangos y farn ar hyn sydd yn haeddiannol, ond dyma beth sy'n yn rhyfeddol am y goleuni yma. Mae yna rhyw elfen negyddol iddo fe, ond yn gyflym iawn mae yn symud o'r negyddol i'r gadarnhaol, ac mae'r goleuni nawr yn neud rhywbeth arall. Mae'n dangos y ffordd at ateb y broblem. Mae'n arwain y ffordd at Grist. Adnod 5, canis yn y dydd blin ymcuddio o fewn ei babell, yn i'r gelfa ei babell ymcuddio. Dyna yw Iesu Grist i'r enaid sydd yn ceisio. Mae'n le sydd yn cuddio'r enaid. Mae'n babell, mae'n guddfan o wres hael y dydd. Mae'n guddfan o bob math o beryglon. Ond yn gyntaf mae Iesu Grist yn guddfan o ddigofaint y tad, ond yw e? Mae ei berffeithrwydd, ei gyfiawnder yn cuddio'r enaid brwnt pechadurus o ddigofaint y tad. Dyna beth yw'r cuddfan yma, dyna beth mae Iesu Grist yn neud i ddechrau da. Mae'n amddiffynio lawer o bethau mewn bywyd, ond dyma'r un pennaf. Mae'n amddiffyn i adnod 5 eto yn i'r gelfa i babell ymcuddio fel brenin yn mynd i faes y gad, a pan mae pobl yn gosod ei pebyll ar faes y gad, fydd pabell y brenin yn y canol. Fyddech chi'n rhoi pabell y brenin ar y cyrion? Bydd hwnna'n dwp. Byddech chi'n rhoi y person pwysica reit ar flaen y gad, ac yn pawb yn cysgu'n sownd yn y nos a'r brenin yw'r un cyntaf, mae'r gelyn yn mynd i ddod ar ei draws. Ble chi'n mynd i roi y gelyn? Dwi'n ddim yn mynd i fod yn y cefn, rhag ofn i'r gelyn dod o'r ochr draw. Chi'n rhoi y brenin yn y canol, a chi'n rhoi y pebyll o'i gwmpas ac o'i gwmpas ac o'i gwmpas, ac chi'n rhoi milwyr o'r holl ffordd o'i gwmpas nhw, ac yna maen nhw'n amddiffyn trwy gydol oriau'r nos. Maen nhw'n cadw'r brenin yn saff. Dyna pa mor saff yw'r enaid. Mae'r enaid fel petai mewn cuddfan felly. Mae'r enaid yw'r un mwyaf diogel o'r cyfan. Felly'r enaid pechadurus sydd yn dod at Grist pan mae'r enaid yn cuddio yng Nghrist yn i'r gelfa ei babell ymcuddio i guddio yn y man mwyaf sanctaidd yn y deml. Allech chi dweud, does nunlle mwy diogel yno ym mhresenoldeb yr arglwydd yn Iesu Grist. Mae e'n cysgodi ni o holl farnedigaethau'r tad. Nid oes un cyhuddiad yn ein cyrraedd ni. Nid oes un pechod sydd rhaid i ni fod yn atebol amdano os i ni yng Nghrist. Pam? Gan i Grist gymeryd ein holl gosbedigaeth ar y groes. O, mae'n parhau yn guddfan ond yw e trwy taith bywyd, o holl dreialon bywyd. Mae'n guddfan o holl bicellau tanllid y fall. Dewch ar yr adnod gyntaf eto, yr arglwydd yw fy ngoleuni am hiachawdwriaeth rhag pwy'r ofnaf. Yr arglwydd yw nerth fy mywyd rhag pwy o dychrynaf. Nid yw'r enaid yn ofni nag yn dychryn. Rhodda yr arglwydd heddwch yn ei enaid. Heddwch cydwybod, ond hefyd heddwch a ddaw o gysur goleuni'r efengil. Ei fod yn cuddio yng Nghrist. Ac felly pa mae Satan yn temptio'r enaid i wangaloni, pa mae Satan yn sibrwd am heion i'r enaid, y mae'r enaid yn gallu troi at Grist a chydnabod, ti yw fy ngoleuni, ti yw fy iachawdwriaeth, ti yw fy nerth, ti yw fy nghyddfan yn y dydd blin. Gai ofyn ydych chi'n bwriadu sefyll ger bron y tad yn eich ymdrechion eich hun? Pan ddaw y dydd hwnnw, pan bydd ein cyfnod ar y ddeiar yn dod i ben. Ac fe fydd yr enaid yn parhau. Ac na fydd yn marw, ni'n gwybod na fydd yr enaid yn marw, mae'n anfarwol, dyw e ddim yn gallu marw, dyna pam ni'n teimlo fel ag ydym wrth i ni hyneiddio, dydyn ni ddim yn teimlo'n hun a beth oeddwn ni hanner canrif yn ôl. Mae corff yn, ond dydy'r enaid ddim. Ac pan ddaw yr anadl olaf, fe fyddwn ni yn camu i dragwyddoldeb. Gai ofyn pan fyddwch chi yno, a fyddwch chi'n bwriadu sefyll ger bron y tad yn eich ymdrechion eich hun, ac yn dweud wrth yr arglwydd, wel, byddwch chi ddim yn gallu dweud dim achos fyddwch chi'n gwybod yn syth, ond dychmygwch petai yn bosib. Bod chi'n dod yn eich llaw, wel, edrychwch ges i fy magu ar eulwyd Gristnogol, neu edrychwch a be nes i'n genhadwr i'r jyngl yn rhyw wlad bell, neu edrychwch roddes i fy holl eiddo i'r tlawd. Edrychwch, dwi'n gwybod ar y mynau i gyd, edrychwch, dwi wedi darllen y Beibl bob dydd trwy fy mywyd i. Dydy'r rheini ddim werth unrhyw beth
am dynged yr enaid. Neu a fyddwch chi yn y dydd hwnnw yn dweud, Iesu Grist yw popeth i mi. Fe yw fy ngoleuni. Fe yw fy iachawdwriaeth. Fe yw fy nghyddfan. Dwi'n cuddio yno fe. Dwi'n cuddio oddi gofaint y tad. Y mae ei berffeithrwydd em yng ngorchuddio mi'n llwyr. Fe yw popeth fi. Yn ei waed ef, ges i fy ngolchi'n lan. Iesu Grist yw fy unig gofaint. Dwi'n gwybod, does dim byd dwi'n gallu neud sydd yn mynd i blesio Duw. Ond mae'r gair yn dweud yn gair Duw. A mae Duw ei hun wedi dweud wrthyn ni yn ei air ef. Iesu Grist ef yw'r unig ffordd. Dim ond yn Iesu Grist y ceir iachawdwre. Dim ond yn Iesu Grist ceir goleuni. Dim ond yn Iesu Grist ceir sicrwydd cadwadigedd sydd yn symud ymlaen at y pwynt olaf. Y graig. Dyma i chi le cadarn adnod 5. Canis yn y dydd blin ym cuddio o fewn i babell. Yn i'r gelfa i babell ym cuddio. A'r graig ym cyfyd i. Y mae'r arglwydd yn gosod yr enaid ar graig. Nid yn unig yr enaid yn cael goleuni i ddangos y ffordd, dyma i chi beth sy'n wir. O fewn iachawdwriaeth, mae yna sawl darlun yn does am iachawdwriaeth. Ni wedi sôn am sawl yn barod y prynhawn yma. Ond nid yn unig fod yr enaid yn cael goleuni i ddangos y ffordd, i ddangos ei bechod, ac yna i ddangos Iesu Grist, ei fywyd, ei farwolaeth, ei atgyfodiad, ond mae'r enaid yn cael ei gysgodi o ddigofaint y tad. A chael ei gysgodi trwy bywyd hyd at ragwyddoldeb. Y mae ganddo waredwr sydd yn gofalu bugail sydd yn arwain ei braidd. Mae'n cael ei amddiffyn bob cam. Ni'n gwybod fod pob peth yn cydweithio ein daioni ac ein lles i'r saint. Ond yn yr adnod yma hefyd, gosodir enaid ar y man cadarnaf oll. Mae safle'r Cristion mor sicr. Gosodir yr enaid ar Grist ei hun. O mae ei draed yn gadarn ar graig na all symud. Dwi ddim yn gallu symud. Dydy'r graig yma ddim yn gallu symud. Dyna chi gadarn. Mi roedden ni ar ein gwyliau yn ddiweddar ble fuodd na ddiargryn. Ac mi gofio ni jyst cyn mynd. Ddim yn amser da i gofio bod ddiargryn wedi bod na flwyddyn ynghynt. Ta beth, oedd yr i hwyr i newid y peth ac dyna ble roedden ni. Ond chymod beth anghofio amdano fe to, nes bod ni wedi mynd i'r dre ble fuodd y ddiargryn. Ac yn mynd lan at yr ochr. Ble oedd y cychod, oedd e'n bert, oedd e'n hyfryd. Ond o'ch chi'n gweld y tir, chi'n gweld y pafin. Doedden nhw ddim wedi trwsio fe ers y ddiargryn. Yr oedd na craciau anferth. Yr oedd na dyllau anferth, yr oedd rhaid i chi gamu dros y camau i fynd i'r lôn ac yna dros rhyw craciau eraill, o'ch chi goffo gofalu, baglu. Roedd e'n holl ffordd ar hyd yr ochr. Ni'n meddwl, dychmygwch sefyll yno pan oedd na ddaeargryn a'r tir yn codi, ac yn symud, ac yn gostwng. Mor beryglus ofnadw yn diwy, mae'n erchill, ond chymod beth am Iesu Grist, mae'n graig na all symud. Dw e byth yn mynd i symud. Does dim un ddiargryn sydd yn mynd i symud y graig yma. Mae e mor gadarn. Ef yw'r holl alluog, yr holl wybodus, yn holl bwerus, hwn yw'r graig na symud byth. A pa mae'r holl fyd sy'n llawn amheuon, llawn ofnau, fe all enaid y Cristion, yr enaid sydd yn pwyso ar Grist, yr enaid sydd yng Nghrist, derbyn y sicrwydd yma. Na fydd y ddeiaroddi tan o'n symud dim. Mae e'n ddiogel hyd ragwyddoldeb. Yr eiliad mae'r enaid yn pwyso ar Grist, mae e'n saff hyd ragwyddoldeb. Does dim byd yn gallu siglo'r Cristion. Falle bod ni'n teimlo fe'n gorfforol, bod ni'n teimlo braidd yn isel yn dim byd, ond o ran ein cyflwr, o ran ein statws, o ran ein golwg bron Duw, mae ein tragwyddoldeb ni'n saff. Does dim byd sy'n gallu newid e. Sdim ots sawl gwaith fi Satan yn peri chi amau. Ac yn meddwl bod chi'n siglo, ond yr hyn sydd yn wir yw, dydych chi ddim yn siglo. Os ych chi ar Grist, ych chi mor gadarn. Mae e lle cadarnaf oll. Does ddim un crefydd arall yn dod yn agos iddo. Mae pwyso ar Grist. Os ych chi'n pwyso ar eich gweithredoedd eich hunan, dyna i chi le sy'n siglo. Os ych chi'n pwyso ar eich proffes, dyna lle gweithaf oll i bwyso, achos dwi'n proffes gwerth dim. Ond os ych chi'n pwyso ar Grist, ar ei fywyd, ar ei farwolaeth, ei atgyfodiad, dyna'r man cadarnaf oll. Wrth effro yn y bore, mae'r enaid yn gwybod fod ei enaid yn ddiogel yng Nghrist.
Na fi dim byd yn newid mor gadarn yw'r graig hon. Does dim syndod gall y Cristion ddweud gyda'r salmydd yn yr ail a'r drydydd adnod. Gwrandewch ar hwn, does dim syndod bod Dafydd yn dweud hyn. Pan nesaodd yr rhai drygionus sef yng ngwrthwynebwyr am gelynion i'm herbyn, I fwyta fy nghnawd, hwy adram gwyddasant ac asarthiasant, pe gwersyllai llu im herbyn, nid ofna fy nghalon, pe cyfodau cad im herbyn, yn hyn mi a fydda hyderus. Pam mae'n hyderus? Wel, os nyn nhw ladd fy nghorffi, mae fe enaid yn saff I tragwyddoldeb, felly mae e'n ymddiried yn rhagluniaethau sofraniaeth Duw. Mae enaid yn ddiogel, mae'n gwybod fod pob dim yn cydweithio Daioni, ac nawr mae'n gallu pwyso ar y graig, na syflur, na symudur. Mae'r graig yma mor gadar, mae Iesu Grist yw'r lle cadarnaf oll. Os oes gwir brofiad o'r asesau'r arglwydd wedi brofi ganddoch, fe fyddwch chi'n gallu gweld, neu fe welwn ni hyn a ddywed y salmydd yn wir amdanoch chi. Adnod 4. Dyma chi adnod, un adnod o lawer sydd yn ddisgrifiad o'r gwir brofiad. Adnod 4. Un peth a ddeisyfais I gan yr arglwydd, hynny a geisiaf, sef caffael trigo yn hir arglwydd holl ddyddiau fy mywyd, I edrych ar brydferthwch yr arglwydd, ac I ymofyn yn ei deml. Dim ond yr rhai sydd yn gallu dweud yr arglwydd yw fy ngoleuni, fy iachawdwriaeth, fy nerth, fy nghyddfan. Dim ond rheini sydd gallu dweud hyn un peth a ddeisyfais. O, am cael bod yn hir arglwydd, yn y bore, yn y pnawn, yn y nos, cwr gweddi, cwr pobl ifanc, yn y gwersylloedd, yn y cynadleddoedd, darllen I air ym nghartref a gweddio ym nghartref yna cario ymlaen I weddio trwy'r dydd. O, am cael bod yn hir arglwydd holl ddyddiau fy mywyd. Dyna I chi rhywun sydd wedi deall, sydd wedi profi, sydd ddim yn dod gyda gweithredoedd yn ei law. Pam? Mae'n gwybod Iesu Grist yw popeth I mi. Fe yw popeth. Fe yw fy iachawdwriaeth. Canis. Yn y dydd blin ym Cuddio. O fewn I babell, yn i'r gelfau babell ym Cuddio, a'r graig ym cyfyd I. Gadewch I ni weddio. O Dduw, I ni yn diolch I ti am yr efengil. I ni yn diolch I ti am y goleuni. I ni yn diolch I ti am iachawdwriaeth, am gyddfan. O Dduw, I ni yn gweddio hyd yn oed heddi, troed yr asesau di. Y bydd un enaid os nad mwy yn dod ac yn profi o'r goleuni, yn gweld I pechod ac yn dod I weld Iesu Grist. Ac I weld ei brydferthwch, ac I ddod I bwyso, ac y bydd I traed yn cael ei gosod ar y graig, ac yn cael profi'r sicrwydd cadwedigaeth. Te'r gweithio ni'n plith, I ni'n gofyn hyn oll, trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gadewch ni orffen i'n gwasanaeth trwy gannu'r emyn rhif 288, 288, mi glywaf dyna'r lais yn galw arna fi I ddod a golchi meiau I gyd yn afon Calfari. 288 gen I sefyll uwch ni.
nawr bydd ydi rha sy'n hargwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.